maka di guru ta iya ko tau mati gilo doangan talun rupa mi pak doangan nah padahal ini bate dah tahu maka pak doangan tapi intinya talun rupa mi dia pada ko tahu tu ya apa ko tahu tu mi gilo doangan tu mesti itanai pa jolo ada di ilo doangan ki apa iko tahu tu mi galada pak tujuh nah kode tatanai tilo doang ni sakit salah doang engkau tahu yuk bima baca doang waktu namin ribulan nak kapesa pak dan rina pun boleh weh pak dan ri baru weh iya na udah baca si sana pura mak baca doang no itanai weh pura toko paling beli dompet baru maka dia pun boleh na iya na risurangi baca ini. Nah kalau salah baca nanti pada Pak Dendring ini lo baca apa dia takutan jolok nak tak baca doang nah tahu tuh ini lo doang ya apa kau mati maka dia guru tak talun rupa pertama Papa sengogi mang caci sulu rilaleng lino manenge. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhamdulillahil qail innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Summa innakum yawmal qiyamati 'inda rabbikum takhtasimun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Sedina atau mentepukna pengalat ta'ala kehadir iru pengalat ta'ala na pancaji ki okkolinoewe edi na tumarakda tania onro marakda talinoe onro marakda tamatu okupi matu suruga ia kukuni matu suruga mataru-taru ni digacapan papinya memataru digaga susah melulu mataru digaga matoh jadi itu paling gaga to matoh matu tama suruga apa ipalulu yolo tapi untuk maki gua ipapingnya menguk suruga okulino ya buah ina tunah kada pungan ta'ala wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa pada maki buah mana itu bokong kami nama kesing adalah takwa. Magi nama kesing bokongnya sangat takwa maka dia pun Allah Ta'ala wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara iparombongan ni matu tama suruga orang bertakwa dini parissa-rissa jadi itu tau iri pun Allah Ta'ala marombongan ni matu tama suruga dini parissa-rissa tama pimatu suruga napi parissa tay mundri sisa butang iparissa si di lolos tapi orang bertakwa okumi mani suruga ni parissa tahu maka ia nasa pun Allah Ta'ala bokok kami nama kasih adalah takwa
nama janji pun Allah Ta'ala maka dah ia tahu kali pue asing karun dari pun Allah Ta'ala depa nasalai linoewe naipitame mana onron manya mengukur suruga napai madang napai sakaratul maut maka dia pun Allah Ta'ala tatanazzalu alaihimul malaika lai paturungan ni siaga egana malaikat di waktu namada tomatot taye mega malaikat nono na paturu pun Allah Ta'ala ada seorang yang malaikat ero maka di pun Allah Ta'ala angkat tuh atakku mili suria mili suri pamaseku tapi mitau ngopi menenam ngopi salai wilinoi no ko malaikat raga-raga gangkan nono malaikat aga nasa Allah takhafu wala tahzanu aja mu mitau mate aja mu menenas salai linoe maka mape balik tong madagi tapi bahasa gaib dining kaninga idi maka dito milo mate malaikat pekko je tanami tau ka mate nasiponang sipunang ku mencari tahu na panuli yasangnya maten jadi itu ini tahu tahu mati tu pak digapa di pagaga pengalaman ko amatin napan na mati. Yang kedua ampai ini tahu kak mati nasabak deji gaga melo si bawang mati egan nawe wasisan egan nawe wasipuji mati kak digaga cik di melo si bawang. Yang ketiga ampai ni tahu kak mati malaikat nasabah di pawajab pun maka dah kendro kak matu na taruh pun ngala taruh kupura kak mati di telu nasabari nami tahu mati napan na mati jadi din nami mati di panajapui onron na dan karena maka dapung Allah Ta'ala bukai pani atau malaikat yolona tong madangi pitangi onronna menyama matu ke surga jadi lay suri malaikat maka bukai pani atau mu pitangi onron menyama ke surga jadi janji pung Allah Ta'ala maka de panamate to makasing asing karuan dari pung Allah Ta'ala ipitang memang ni onran menyama ke surga maka iya malaikat na buka ni pani atau na yolo atau madang ni kita gambar na surga wa absiru bil jannati allati kuntum tu'adun kay surga onrom panyamanyamang puray na dyan ko po nga natala iyan na to saba nalala mata natin kulak po apa ipitang ni suruga o kumalay ka cuma tong madangin mitay binilitay di waktu na ita suruga mengilawi kot dimuni bawa nak masjid jadi alena melo joka angkai penjemputna makanya jokana maka ina riasan lisui ripam masena pun Allah Ta'ala jadi kumaka dete lisui ripam masena pun Allah Ta'ala tamakota akaran nuki apa biasanya pamas ya solimondri itu pak penyaman
naya papenya menge okoi suruga na taru pungala ta'ala. Okoi suruga na taru papenya menge pungala ta'ala. Yoko suruga amumi ki mali susah cek dek toge balu. Mamasa papenya meng. Jika makadai lisuri pamasena pungala ta'ala tumatota lisui nai panyamangi matu. Oko suruga yon roi taru. Yoko suri mondri matu ipasara ni onronna nyamenge si bawa susah. Dina pada kolino ya kolino si bawai nyamenge susah. Inna ma'al usri yusra. Pungala ta'ala pasi bawai susah si bawah nyamenge. Jadi aja tahira kolino angka tau silalo nama nyameng masusah si. Silalo nama cawa terisi. Ya pokok sungun di masara yang rona. Oku suruga papenya mamateru isaliwan nai susah materu. Sini nama masalah melebih kadere. Jadi tomat tayo ngerewa ripang masina pungala ta'ala cak dio maka senak jokana nasaba ijampui ni pakasini onronna yuk binetto yuk pungala ta'ala irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Rewa na may pamasiku na sabak laupunyi ko sampai wubi ko masija. Cuma idi ni pak dimundrina masenyawe masusah kalengi bahkan miti uai matai gan kan nak kada guruta idi si puasang ni bali bola nerekota ko nakenai musibah bali bola ta ringan-ringan aleta tak pada lauki takziai. Adia setakziah bicara gina pak daga-raga. Jika makaditi tolong takziah tolong raga-ragai tanakan naik amat yang sariko mengi nasabari angkata raga-raga na wadi sabara. Jadi ko tolong lah na to amat yang ni iya lo malah da iperhatikan ke keluarga na malah da mesenyawana di nulit tahangi pedina gangkan na si teri-terina maka iya naru tak deperi tak caloi na pajat teri iya ko pajat nih teri berarti sabara ita suruh ngilo doang itari bapak dongan na tuh iya ko di ini semilo doang tapak guru maka di guru ta iya ko tomati gilo doangan telun rupa ni pak dongan nah padahal ini bate datawi maka pak dongan tapi intinya telun rupa ni dia pada ko tahu tu ya apa ko tahu tu milo gilo doangan tu mesti itanai pa jolo ada di ilo doangan ki apa iko tahu tu migala ada pak tujuna kode tatanai tilo doang nih misaki salah doang engkau tahu yuk bima baca doang waktu namin ribulan nakapesa pak dandri na pun na boleh weh pak dandri baru weh iya na udah baca sisanya pura mak baca doang no itanai weh pura toko paling beli dompet baru maka dia pun na boleh na iya na risurangi baca ini. Nah kalau salah baca nanti pada Pak Dendring ini lo baca apa dia takutan jolok nampak tak baca doang nah tahu tuh ini lo doang ya apa kau mati maka dia guru tak talun rupa pertama ilo doang di Cina naik lepi-lepi
sinin na tu tahu ang kamana di Cina. Di tu gaga atau di gaga di Cina. Cuma ang kami tu tahu de titai di Cina. Magi na de titai apa tu lima kiri-kiri ni tai. Makanya aja ni punya mapa kiri-kiri. Apa sinin na tu tahu makiri-kiri ni tak ina de gade Cina ita tu. Mo macawa ki malempo to kok do payami te macawa macawa ni makok do muti apa tu lima kiri-kiri ko mita ki tapi amopi ko mapakiri-kiri na tahu pasti ang kadecing na nama to hapakadan ang kataw cik de lakda bawa decing na tapi mau pa ang ka anak na salay macam darah ringan itu motonna pun ang katude cepul na pogok to motokku utun narilino tapal lepi lalu pun ia kotako na tarimi pungalatale pak dongete amo de cecek de tapi ipal lepi manca jitomi gah apalagi mega memet DC purna pagau gilo doang sini pan lepi mencagi pede mega DC na bawa tomototan rewa mengolo kupuna na talay iya naronakan dan nabita laulal ahya'u la khalaqatil amwatu binding di nagaga tautuh ko yasi na tanay inna jamana ni kasih tomatewe di nagaga milololo makanya maka di guru termasuk ki macila katuko kama pilinoy matu tomate apa iya ko kama ini no maka sama-sama nikmati di gaga milololo ki mundre ang kaya sang amal ajar ya pura yaki gua diga paki jadi aja gagal milau kamu pilih nuna mati maka dia termasuk toma cilaka itu ku kamu pilih nuna mati jadi itu waktu ini mancai tahu mau apa iya magi ang kamu pi dua telu wijan nahe apu nahe alay sahara si matang milodongan ni tungka milodongan tomatota tuli tatamba di Cina yang kedua pak dongan na tomatewi ilodongan ni atas salana nariak dampengan sinin na tahu itu pura mana tas salah tapi tungka ilo doang ngetomete itu otomatis tak dengar dosana pede mega ki milo doang ini pede mega tuh dosana tak dengar dua mu anak macam milo doang dua toman itu yang kata napo cibi ia mau bawa 5 mau dipisah ia mau bawa 5 tuka pura mas sempajang dengan kenal lupa itu motor di lodong ini berarti 25 tak dana dosana tomatewe Yesus wani magi ada 25 apa 5 kisi bawa nih ke 5 ki mas sempajang baja mas sempajang sikit lodong sih tak dana sih sengadi tak dana sih asoso tuli tak dengar dosa na tomatewe berarti angkan nang kasih di waktu matu na capu iya ko capu ni dosa na tomatewe na kama lino di na melo narakat tarima alhamdulillah suruga na tulong iya ko di na melo narakat tarima pasti suruga apa di gondrol lang itu na yatomi na milo narakat tarime tahu itu na ko angka dosana na di na sempatan dana na kama lino iya na tibisay mapacingi isuruh itama suruga tapi kung mapacingi man ni mo ta suruga tama naraka ito lato
Kayu pasak ki aja lalu ki ga capak-capak tama neraka ko dega dosa tabawa ilaluk itu. Dega ga kaplitok ko neraka ko dega dosa. Ya makanya alay sara si mata milodongan teman-teman. Cuma perlu nih langga. Maka dia itu dosa nak dena kepak dongan dosa si tak gatung ini si bawa pungala ta'ala. Ia ko dosa na tumatok teriolo di padan na rupa tahu dina dena kepak dongan kita pakai ini. Contoh inran. Ang kagama inran na tumatok na mati. Natulung milodomi pun ang katu kasi inran na tumatok ko bali bolana tawajar lalu pun amo pitut tau kimi lodo tutu de na le po ko ditawajai. Yang kedua, ang kagama tau pura newa si cake-cakekan nyawa. Na dena sempat si sumpuk bicara na mati. Lauki milawak dampengan itu motota. Ya kupol ini terserah alena mani. Tapi maka de guru ta iye kon katau mate. Asija ki lapari ati tamak dampengi. Maka dagang maki wak dampenga gen nak dampenga ka apa mati ni. Maka dia guru tak ia ko mati tahu ini laparan ati mak dampangan ni otomatis nak dampangan toki pungala ta'ala. Silip kaki. Ia ko de mapamula si salata miro laptu kama lino malari capu batu amalai lelewali. Makanya amoni pigaga keluarga na milawa dampang asia toki mak dampang itu ko mati ni. De itu dari supi magmacacaway ki. Iko mi majik magaw. Jadi lapari ati tamak dampang itu dari ko mati. Dina tu si tuntu asul mundri nama tu pungala ta'ala. Apa aku de gangkana makadama tu makadina bita angkatu matu tahu asul mundri bangkero. Miga di Cina, miga amalakna. Tapi miga tu tahu ni bermasalah. Jadi iro amalakna capu batu ya kemajaran. Nang kamu pun liwaja, na capu ni amalak. Maka dia minta ukhidha min hatoyahum faturiyat alai. Dosa na si tahu bermasalah nih. Iyalah di pakukumi. Dia kata bang kerok kumakure capu amalae dosa pakukumi magi nak kuaro nasaba ukumi bawa pun Allah Ta'ala makasing masalah kiri pada tarupa tahu iya na tumpay na pakai ngami makipung Allah Ta'ala duribat alaihim zillatu aynama sukifu illa bihabli minallah wa habli minan nas. Demul lolong de cetau lima kenro rimonro sangadina makasip pibatena matumali pungala ta'ala makan jatuh pibatena makdumasi di padana patau. Ya kok mibawa pungala ta'ala makasih na masalah batena di padana patau. Ya kita orang matu bangkerok sering sigilingan na masalah tuh. Ukun bawa pada nerupa tahu macam mak dumase mabesok ko pada nerupa tahu digane wasi salah magala matulung miga paseng rena isapa ko dei makanya tangna cik di bawah kekurangan na cik di bawah mengingi masam pajak sisan maka di guru tahu asojang apa tu kasih magi nak kada sojang maka di guru ta iya tu tahu matu make gadi Cina miga amalakna oko suruga itaro tapi melo itama suruga digaga gunci na bawah aga gunci na suruga sempajang
angka tau tama boleh tamu, maka dia pun boleh angka tubik pa tapi ilalang ila mericam ni laginya igoncing na, maka dia temui agan apa ipagau, maka dia pun boleh tudak bani kita tahi, maka si salamaturo angka dia noko suruga tapi dia gaga goncing na bawa agan apa ipagau. Maka dia pengelatala faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yara. Nigi pogau dece amoce de la dece na pogau. Tatai ipitang. Jaja mo tabangingi pogau dece tatai ipitang. Cuma kanjana ko pogau ki dece pasilolong si basampayang. Barang lolok bunciki mantuk tama suruga mali dicipta. Jadi iya tu pale sampajangnya decing realita haji tu pale. Decing realita. Gitu syukur kon kamu patau mapakainya kaingat masalah sampajang. Decing realita. Tasasa aleta dari kota salai linoe nade nama kasih sampajangnya. Engka pakai buah bola, tukak bola, napudangi punggawana. Mapisau nak jolo iya maki buah bola punggawa. Magai matoana buta-buta tona. Maka dari punggawana iya kotul lemopi, aki buah pi jolo bola cik di pana pakai panya. Iyo taruh ni pale. Di maki buah ni bola. Dia napa kesing lada i. Apa magai maka deh tanah amo magai itu nak apa aja yang penting masih jadi masih jatuh nggak jadi tapi si kilo-kiloan jadi boleh punggawa maka deh punggawana itu bola muak buah imundri ala nih hadiahku waliko napa ini sesalina bending bisa makan tawa kumu paling upakan dia kini benih wasan ya buah bami salai makusi sang sampajang ni becing realita ikodeta pakasing ta salai linoewe tasassa matu aleta srimudri na tungalata peko batewe pakasing sampajang ni maka di guruta ia kumiki pakasing sampajata ika kelai mak birjama ko sampajak perlu apa iya ko makbiri jama moki itu natarimo makburu pengalatala apalanna natarimo makburu pengalatala apalanna sampai yang kata dini segi mengaji tapi ko masampajang makbiri jama maka bacana pu iman napu baca tuh di dese peringaran ko masampajang ni tapi mak beri jamai peringaran na pu ima peringaran na to natarima mak borongat tahu natarima mak borongat pu ngalatala sampajang beri jamae napa licu-licu apalana 20 pintu alicungan ibandingkan si bawah sampajak jadi dia sini no masalah melebihkan dari. Kemudian yang ketiga, wak dongen nato matewe illo dongengi natarana ipu ngalatala tomato taye nataro ipoko onron na puryo. Kengro mon ro tawe ni puryo mo ko pungalatala to lima kasing onron na tu. Yoko pada masyar matu agati siyaka manimatan na soy puli uwe. Dia na sijak katongan tapi agati andaikan sijak mani betul kan oko lagi lini maka bila mata nasi tapi itu dari kota nasi itu masuk pala paga apalagi sijak mani maka ia waktu tahu ipulyo ko pungalatala lolongan ni cino ngapa masih mapalamana tahu masusah mana tahu tapi lolongan cino ngapa masih menyama papi nak dina iya ko tamuka suruh gamatu yo bini mani akad dek no
taman lo surga. Pilih ini meni orang puji-puji. Tama mana pi surga napi parisa tahu munri. Nah ikut parisa tahu pada saya benar maka sisa mu tahu parisa sini malulus. Tapi tahu ipuri ko punga tala o ko memang ni surga ni parisa tahu. Jadi mamadai na ya talbu na tarima punga tala pak dong teh. Tungkat tilodo katong tota tak tambah di Cina tak denda dosana natarana pun ngala ta'ala iya ko makasitoy ampete di pak di monrimna siya maama ki masumpulolo siya maama ki bali bola aga na suwap pun ngala tata pagawi iya natyan ni aja tapagawi asuri monrimna matu pun ngala na pasiruntuk kipe masih bata-bata taye ilala suruga pambasina pun ngala ta'ala gangkana makala inda dita kafa bil mauti wa idhatun mamadaina haji itu amat yang iale sebagai pengajar kegaya saya lah pengajar amat yang biasa makutana aga jiro situngetungan na nabawa te kumati nakada kaci makada kajolo-jolo pakanjaki pahatak kutujunai iya tu kaci edegi tu ni bawa mati laido kurang ni watak kalita ni lemak ki aku ki bulu iya ni nabawa nyawa henrewa mengolo kupung Allah Ta'ala iya miro ibawa mati dua ni tepe si bawa amala iya watak kalewi idoko kaci ni lemak kok kimuru digaga persoalan nih pas sempajang mati ilemai nan rematui tanah buruk tahu dena sempajang mati ilemai buruk matui nan tanah pada main aku aro iya ni matotu boleh watak kalewe ni tay mata nak buah bawang ni pengalatalo kulino tapi tidak dipandang maka dia minta innallaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum pengalatana dia nak tanya loko gambarata si bawa agagata jadi aku mati tahu itu seakan-akan maka dia pengalatala aja naji mubawai may watak kalemu dek to gak gorang ni taruh banyak kulinoy nalambak mo tu pak di monringan agak gamu aja to na mubawai may taruh banyak kulinoy capu mo tu mati bagi-bagi walakin yang suruh ila kulubikum wa a'malikum tetapi yang dipandang oleh Allah adalah hatimu dan amalmu. Ya ko ilalanna kita angka tapak kali puto mati nawala ki pungalatala suruga matu lonna eka 10 pitak palon na linoy dina culi-culi pungalatala sekecil-kecil iman sempurna surganya 10 kali lipat luasnya dunia. Amalata melo na ita pong Allah Ta'ala. Iya na tumpe makada gurupta. Iya ko si bola mo pinyawanta si bawa watak kalita. Tapandri-pandri itu iji nyawata. Aja na watak kalim bagi pandri. Pandri itu rohani. Iya ko'y pandri rohani gangkad na madisi na patunroy watak kalita pugaw amala sisan na masara matu watak kaliwi ilamma ko kibulu nyaway atau rohani iparakai o ko suruga pamasin pungalatala ko'y pandri mo nyaway pandri mo rohani
aga papandrena rohani bicara agama. Jadi tudat-tudat tamarikalinga bicara agama makwe rohani lipandre. Silainnya ngikut pura maringkalinga bicara agama na ko disisa. Tapi na didadimi gari ko alita. Iya ko pura ki maringkalinga tu melemak-lemak pasuran na pungalatali po gao. Tapi kita perhatikan gari tau de nang kanamelo maringkalinga-linga. Tadam pengangak tau de nang kanamelo maringkalinga-linga bicara agama menyemangi mengendrek kalukue nama sampajangi. Ia meloli mas sampajang adalah rohani. Jika madodongi rohani, amoma di siwatak kalina tahu iku madodongi rohani na dia tu lepo pasuran pungalata. Jadi pandai-pandai rohani, pandai nasibnya bicara agama. Iya ko makasih rohani, gangkana makasih tepe makanja amalae, amatiangi pada minatasan rupa pak galungnya mapasangki. Maga pak galung ko mapasangki ni, mariu mana tu? Ko makasih mo asena. Waktu na mak galu masusah, mak bungka-bungka, mak pella-pella. Tapi terperhatikan dari pak galung kumatasan ya sene. Nalupai mana susah na tu? Aga paling ngerang. Makna ya kotarale gabay matu aga yali. Motor baru. Nabayangkan dari nama motor baru ganding bini na cak bungko-bungko. Nalupai mana waktu na nakiri bojo. Nalupai susana mage nyamang natiro. Nyaman na bayangkan makotoro to makasing tapana makanja amalana napay madang kay pungalatala suruh malaikat pitangi onrano ko suruga wa absiru bil jannati allati kuntum tu'adun ang kay suruga onrano peringaran iba di panyamanyamang kay nalupay mana waktu na masusap pogo pasuran na pungalatala busi-busi kalaman na mata dulu masih mak beli jama macam ke subuh lomi masam paja mak beli jama nalupay susana nasa mamangi suruga ipas ipati robi sini no masalah malabiyengkan. Oleh karena itu maka tumatotan rewa di pamasina pungalatala pagkasingi rampan na nyawati di padimonrina lapari ati tatarimi percobaan pungalatala si di meninataja tomototai aga pak dongeta idi pak dimonrina degagawat di pasisumpung itu matemi sibatau tuwe sangadina pak dongenda tau tuwe maka dia nasihat na guruta ia kotanya anak na tasuru milodong itu matewe tasuru jolo maki buah amala beriro amalak na wading mencaji pengantar doa tidak mega amalak na buah na pemilodong besar kemungkinan doa diterima nah sama angka pengantarana ia na tu ampe biasa kumilwak baca doa tawe mapatama korak jolo matahlil jolo makulwalla jolo minimal baca Fatihah sebagai pengantar doa tetapi nareko anaknya iya ko anaknya milolong itu matonna amode nak tibua amal aja gitu ningeran na jasa-jasa na matonna langsung napapala liman na puwag ang katudecin na tapalap-tilap-pi atas salan na takdampengi tatarana itu tatarok konrak tapuliwi tungkat-tungkat tilodoan na tongotota tak tambah decin na tak dana dosana na tarana pun na tarana amo joka-joka kitingerangi
tomatotah langsung tak apa lima tajanji mau ditaki buah amal sebelumnya apa amade digagap pallawan ni antara anak ambo na terima pungalatala pak donata na panikanja na kui di anak na bacangi do tomatotah amo digagap aki ya gitu amo diniatun ka ya gitu sini no masalah madabi oleh karena itu ini padimun terutama wijawijana lapari ati tertarime pacobana pung Allah Ta'ala siapa amak ki masumpulolo insyaallah napasi runtuk di pe masih batu motot tapi mengi ilala surga pamasina pung Allah Ta'ala amin ya rabbal alamin sekian demi kesempatan sampaikan sini na 75 menit itu pung Allah Ta'ala membagi-bagi mana pada lima kamalakan ni wadito ya palaturan rusila surata depa nadapi mangkaline demikianlah subhanallah bihamdi subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.